Postrzegłem w ten czas kulę. Wpadła w piersi same. Pan, słaniając się palcem, ukazał nam bramę. Poznałem tego łotra. Soplice! Poznałem. Po wzroście i po wąsach. Jego to wystrzałem z nią stolnik. Widziałem. Łotr jeszcze do góry, wzniesioną trzymał strzelbę. Jeszcze dym szedł z góry. Wziąłem go na cel. Zbójca stał jak skamieniały. Dwa razy dałem ognia. I oba wystrzały chybiły. A czym ze złości, czy z żalu źle mierzył? Usłyszałem wrzask kobiet. Spojrzałem. Pan nie żył. Tak zginął pan potężny, pobożny i prawy, który miał w domu krzesła, wstęgi i buławy. Ojciec błościan, brat szlachty. I nie miał po sobie syna, który by zemstę poprzysiągł na grobie. Ale miał sługi wierne. Ja w krew jego rany obmoczyłem mój rabie, scyzorykiem zwany. Zapewne pan słyszał o scyzoryku, sławnym na każdym sejmie, targu i sejmiku. Przysiągłem wyszczerbić go na soplicu w karkach. Ścigałem ich na sejmach, zajazdach, jarmarkach. Dwóch zarąbałem w kłótni, dwóch na pojedynku. Jednego podpaliłem w drewnianym budynku. Kiedyśmy zajeżdżali z Rymszą, Korelicze. Upiekł się tam jak piskosz, a tych nie policzę, którym uszy obciąłem. Jeden tylko został, który dotąd ode mnie pamiątki nie dostał. Rodzoniutki braciszek owego wąsala. Żyje dotąd i z swoich bogactw się przechwala. Zamku Choreszków tyka swych kopców krawędzią. Szanowany w powiecie. Ma urząd. Jest sędzią. I pan mu zamek oddasz? Niecne jego nogi mają krew pana mego zepsuć z tej podłogi? O nie, póki gerwazy ma choć za grosz duszy i tyle sił, że jednym małym palcem ruszy scyzoryk swój wiszący dotychczas na ścianie. Póty soplica tego zamku nie dostanie.